Pamiarsa, pandemi COVID-19 kantun nglimbak ring Bali, sane ngwesanain samian baga krama rumasuk peternak ulam ring Desa Riang Gede, Penebel, Tabanan. Malarapan tedunnyane PPKM ring Bali ke level 3, kaaptiang ekonomi sida tumbuh, tur adolan lele sida nglimbak becik. Ketua Pokdakan Mina Dharma Bakti I Made Saka Saputra maosang, kelompok sane kawentuk daweg warsa 2019 antuk kawentenan anggota 13 diri, sampun nglimbakang budidaya lele wiadin nila miwah pedederan bibit karper. Rauh mangkin paiketan dane ngulenang budidaya lele nganggen sistem bioflok. Ring tengahing PPKM level 3 puniki, kaaptiang asil panen wiadin pemasaranipun sida sayan nincap. Santukan salami pandemi, pembudidaya saha adolan ulamipun nedunang. PPKM level 3 di Bali ini, harapan saya agar di pasar untuk nanti di penjualan bisa lebih optimal dan lagi sangat-sangat terdampak dari kelompok untuk menurunnya pemasaran dari hasil-hasil PPKM di level 3 ini cepat bisa turun dan berharap juga supaya di Bali kembali normal seperti dulu. Saka Saputra taler ngaptiang majeng krama mangda disiplin nglaksanayang prokes 6M, pola hidup sehat bebas COVID-19, inggih punika nganggen masker, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun tubuh, saha anut ring samian pawarah ngeninin COVID-19. Indrawan, Bali TV.